Huk bizllapi watapi wachakun. Imata chay? Bizllapi, imam chayqa, Raquel, imatana tapuwachkanki yaw. Patentech locayarusawnapas kaypiqa. No, no creo, no creo. A ver, ¿qué es eso? Uma muyuta hapirusuptiki ima. Uma muyu, mana, mana, chayqa hapin ovejakunallata. Ovejaykita, ovejaykitam hapiru kuchikitachu. Ovejan payqa riki. Huk wata. Llama. Llamata uma muyu hapincha, upa. Alpaca pashu. Eso no, eso no. Eso no te pases ya. A ver, animal. Animal? No, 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 no. Runa. Sí, runa. Ya, alegre. Ya, ya, ya. Ya, otra pregunta.